Naidia, mai chan mai yang ang tabu puno mai charana bagai telangna hanai pora nasing ke tongma sing ke naidi bo hangkai tam ang ke tokka hingga bo ormang no kasau bo sofa o kasau nai ke ora kaisa jana la tongo ke jana lawo tong yang na horu ta ka kembo phaina musung jagi ang ke bo nang ta phungni mai charana hanai nasing ke tongo ke bo bormang se tongo ke kisa video ti sawina kan ke no bo phunu ke rir ka tang ka naidi phungo se bam tin tongo itom di tabu ko 8:30 9টা ni rokana nai tongo ta bo. Hello everyone, lamsugo tini ni ketal video wo hongkai tabukse video khlai mansiwo joramaya tabukse suru khlai tongo ang blog hongkai yang serengka ke satungo asukoi thungoi tongo hasing bai bona amti rokhebo jora mat nuam sere rokno belai bamoi khlai to ni kangka bo borok jagya ke borok no kisa khula khlai muthungoi robo tong na nago haipono nije logio tongkhang ke sawo bo thungoi tongthong hini nije kisa side tongkhake among yata kangka muthung kangka bo logino ma tongo ikomo hai ta kangka tini ni blog no bai kini kurungai nai tong ding ken rok ano belai no tamna ano support khai daman bagai belakan bukha tong to ke haikan no bus kangko bo tewa ano follow khlai tong di jara ano sajaki tong nai rok kangkai tabo khai to ang kata sereni kisa titu kujak na rok salamnai ke te chana nangna rok khlai nai hingke nogo hongkai to bini sisi hingka ke mani amata bo hongkai kisa hajar tong baba hingkai kisa bo kam mo busy wo tong ko hingke ang tabuk serebai ke ang no tini sapung serebe ma tong sinai ke ja horo hingke aman bu kisa time free sinai ke to tini ni blog no bahai kino kurungkai tong di nai tong de hingkai bisikok sekari samuhung rok khlai lai grana ang tabuk hangkai ani sereno logirui tongo ke bo thungna ni musung jago hangka bangke ang bono longpen rok karui hangka ke muri rikangka bo thungoi tongo tabuk achugoi bon icha khlaini thungoi tongka hangke bono tirok to gurunai te shrapsa tongka kai dipon tirok to gurunai hangke bo tiken bo thungoi tongna musung jago te kisa khula khlaiye hangka boto himi maya kongka ba longpen karui ri rika hangka naidi nongrang tabu zoom ri phunungnai bo oro ha thungmani kuthuk ungoi thangka ta hangka bo am bagai bono murugoi tongna nangwa mokol roko hapna kiriu bala hingke amni pore hingke bo thungoi pekhangka ba bono tirok to gurubai muthugoi rika hangke tabu hingke ang mui songnai hingke godok khaina bagai ro ang tabuk jugalnai alu nakha hingke tei chapok nakha hingke tei laifang hingke amno godok khainai yang phatar hingke salbo kutungma ba hingke mai bo lamoi ri rika ke tabu hingke ang godok to boxa ri rika hingke a slamoi tubi phaika hingke ang godok ri rinai hingke to oro hingke laifang godok hingka ba soti bo rilia hingke pias rika hingke tei kota donia rok rilia ta laifang godok Diponi mui rok songgoi tongo hingke mai kite songlia hingke yango hingke mui boxa jak mui hingka kai to noro thaisingko phunuka tam songka godok boxa mani hingke godok simi nongnai hingke sereno hingkai to dut bai se maisa rwnai hingke boni hingke kuno songna nanglia jefro maisa rwnai afro dut muthungoi maisa rwnai ta hingkai mai hingke to kukar mai phungni tongkhu hingka kai tabu khai to diporni 11টা বাজুই tongo hingke cherai phungni thumani pasek mane phungni maisa bai bo thumani 10টা 10:30 rok bajikana bo thumani ke tabuk to 11টা ke bo thusani hingke mui boxa oi ri rikha light rui godok khaimani laifang godok hingka ke ram yadang kisa ram mahai ma tongo rok nugui bai nangma tong kisa ram mahai ma tongo ko background ko sijang pai suka cherai tongoi mane majese chapano bahase khalia mono tablai bo ayang thamo ko kok soimang bahan khalia ta tabu khaicho thumani bwchalaikha cherai no muthutui gang bo muktri lai thangka tabu to salo thunai ni jora singoi tongka sal blok khabla ke aste masing bo paina nai tongkha hingke tamhnai masing bai saslang mane tangbala hinta tangbala tabu hingke chwng sanja jorani kisa chana nai tonglaio ke oro hingke to ang megi songgoi nakha hingkai tei oro toktui tongo abti kene kunu thok sara no songjak hingkai amti kene chari o ang bo chao tei ani bwsano kisa charu amsi kwbang ta chari jora o chao obo hingke tei ni dinon rogoi malalai tongphika hingke tamo kai
fungni kamrok to paikra khang kakai jereno bo charubai khang kakai charubai ngakai yang bini jeje hingke bono kisa gari rok karwi tongo gari kar titino bono maisa rimani ke bo maisa bai khata fungjorani jerero maisa rubai khang kaino jeng yango tabo batima runa nai tongo jeng kake terekong hino yango it rok rui hot khlai ka ke kari kotoma box ri rika kakai tei oro tui rok rui hingke rugui nakha rugui tongo ta tabuk tui bo kutugui tongkha hingke pulao jatai helepmani amrok ke no phunukjak liya ta hingke oro jottoi soita ni helepjak soita de satta wngna ar jaga ni helepjak tangka ka cheng obo haike ni helepoi ongko ruknai ta tei kundo takia jat ke no kisa kisa ke phunukano oro to suda rwkha khai tei tui rwkha khai amulpuri kutukha hingkai no ogo batima helepjak no ri rwkha khe tabuk bo turuk turuk kutugui tongo no yang hor bo jelai jelai jengui tongo hingke jeng hor rok khlai tongo ta mwrwgui tongo obono ang hingkha ama khai tabuk ongko satri rok songnai fungjorani phungo sibo satri rok songmani ba hingke to phaidi nalayan ta bomo hai ang last to kura oh baba kati kolok tuisak naidi yang hingkai ko box sa okay batima ru tongo chung chakmagat hangrai mela kati kolok paimon naidi korse jatra khaijak siyo ongkota terekong rumon koran bai thik ngai tongkha batima ru tongo chu eko heleboi khaikata ko bo katei ingkom tamhnai tei togui awan haike taklia jat ko bo haike jengkai mo haike khlai tak majak hingkai belai time thang ne bai kino khakai phai tong bai khata tei kaini tongkha tei kaini khe rwlia jaga chikon ne haku ka belai haku tabo khai naidi ko mo ha ing thanga to color buti ranai tongkha aste aste butei tak tapna u awan belai phai tei taklia jat phai no ongkha tau tei ordek tei sa ruphinai khai tong jeng tabo hingke sarik jorani beraiye nogo sokpai leka nogo sokpai na naidi ani cherai hingke thwngui tongo tei srapsa tongkha kaisang nog gantio thangui cherai no kisa charanai dudh rok charanai tei chajaknai rok tongo bono hano hanja jora hingke kisa kisa haino charuo ta jefru dudh mano afuru no charuo hingke naidi bo hingke thwngui tongo gari hingke amsike hamsago bo gari mangno kwbang wngui tongkha boni thwngjaknai rok gari mangno wngui tongkha hingke bo beraikha hingke bo gari rok nukha haino gari hamjakmano gari mang salamui tong bukhuk bai burr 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 khlai mane gari tiro tabo hello lamso tini teksa katal video bo hingke tabu hingkai to di borjora ke ama hingke bazar thangkaisa khumrok paitu feka hingke non bagang phunugui tongo hingke thangnai saptao no kaini kaitham paitu hingke tini tesa paitu bo khaba hingke non ang phunukna hinui tabuk tisai phunugui tongo hingke ama hingke belai kheno khum hamsago ambake bo bazar thangka hingke bo khum bwsarok paitu phaio ta hingke khum naithok ke bari tongbaika chini oro hingke non ang tabuk tini tubuma bai ongko swkang tubuma bai phunugui tongkha ta khe tabuk hingke dibor ni ani cherai thumani bwchaka hingke bo thupur ang kisa reels rok tei short video rok slamui mane slamo ta ang bo thupur se khlaio nog bo nukha na ani reels rok tei short video rok hake bo bwchaka ba hingke bo light rok nai tongha ta light musungdi hinui tongkha khe tabuk hingke ang nogan tei phaika hingke nogno kisa batima phunukna hinui ang ta phunugui tongo mia hingke rugui cheng khlai laika tei satung bo kaham hingke ba cheng fwrankha hingke tei tini bo fwrankha 2 din fwranmani mo hai wngui thangkha mangso koran hai wngui tongkha tangkha cheng tei chakha amo khai koran khlai toni sinai ulo chakhi chai mano tei mosting bo chai mano hingke tei ongko
Cakumara bai songkai mano tangkai tinin video no orona pairisnai ketal beauty malai firan.